Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo duqv buatc taux yie mbuo ih hnoi mbuo daaih naaiv lomh ndiev nziaauc yiem ga'ndiev laangz yuoqv haic, nyutc jorm haic, aengx maaih baengc daaih mingh haaix ndau haih mingh, mbuo daaih naaiv lomh ndiev bueix lomc nziaauc. Yie mbuo maaih i ziex dauh mienh muoz-doic, yie mbuo muoz-doic yietc zungv daaih naaiv lomh ndiev bueix naaiv nziaauc, mbuo dorh jienv lai hnaangx la'haaix, nyungc horngh daaih naaiv nyanc la'haaix, dungz orv, jai nyei orv la'haaix, yie mbuo ndiev laangz maaiz daaih doix yietv daaih yietc zungv yie mbuo nyanc naaiv, yie mbuo ganh mingh wuov hei mingh ตลาด maaiz daaih doix yietv daaih oc. Mbuox mienh, mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih duqv zipv hiuv, yiem fatv wuov deix haih daaih duqv taux daaih mbuo lomh nzoih caux jienv nyanc oc. Laengz zingh oc. Yie naaiv mingh mbuo mangc gaax mbuo hnangv haaix nor mingh wuov douc. Yie mbuo mienh muoz-doic camv dauh nyei oc. Yie mbuo maaih mbuo naaiv dauh. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo nyanc deix lungh aanx hnaangx. Liuz ih zanc dauh naaiv dauh nyei bueiv naaiv ninh tengx daux gaux deix beu jienv mbuo naaiv lomh ndiev bun dauh dauh maaih baengh orn. Yie mbuo maaih camv dauh nyei, mbuo gunv daux gaux maah. Mbuo taux naaiv ga'bienh ga'naaiv cuotv liuz zoih nzengc, mbuo nyanc lungh aanx, mbuo jangx taux Ziouv nyei en-zingh, Ziouv gengh longx gau bun mbuo. Ziouv hiuv duqv mbuo baamh mienh, Ziouv oix zeix mbuo ndaangc maengc, Ziouv zungv zeix ziangx nyanc hopv nyei naaiv baamh gen, Ziouv zeix ziangx koiv-ndoqv nyei mbiauh, Ziouv zeix ziangx ndaix ndam-lungh nyei norqc, Ziouv zeix ziangx lomc zaangc jiex zong orv, jiex zoih saeng-kuv yungz nyei zungv, Ziouv zeix nzoih nzengc lai-maeng lai-miev, Ziouv zeix nzoih yietc nyungc maaih yietc nyungc nyim, yietc nyungc aengx nyungc buonv, douc jienv wuov jaax lungh ndiev taux ih zanc. Yie mbuo daaih longc wuov naaiv ga'naaiv nyim zuangx njiec ndau cuotv daaih ga'naaiv za'eix mbuo nyanc, mbuo jangx taux Tin-Hungh zeix nyei nyanc hopv longx haic. Yie mbuo oix nyanc, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv njiec mv deix lai-hnaangx bun mbuo nyanc liuz mv zuqc guaix yie mbuo. Nyanc liuz bun yie mbuo maaih baengh orn nyei naaiv nziaauc. Tov Ziouv ceix mbuo naaiv ih muonz yie mbuo yietc bueix naaiv, tov Ziouv ceix dongh yie mbuo njang hnoi hmuangx yie mbuo bueix naaiv. Tov Zaangc Diex mbuo yiem haaix, tov Ziouv ceix mbuo yiem wuov, beu goux yie mbuo, mv bun maaih janx-waaic, mv bun maaih la'nyauv sic, mv bun maaih hnyouv da'guang sic mbuo. Nyungc-nyungc Ziouv tengx mbuo hingh jiex, yie mbuo laengz zingh oc. Ziouv aac, meih yie mbuo nyanc maaih zeix daaih naaiv laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ih zanc naaiv yie mbuo nyanc nyei lai-hnaangx daaih naaiv oc, mienh muoz-doic aac, mbuo yiem Janx-Sei Guoqv wuov mbuo mangc gaax, yie mbuo naaiv Meiv Guoqv gengh se mienh gorngv njien-youh nor, daaih naaiv njien-youh kouv kouv nyanc deix lai-hnaangx hnangv nor nyanc hnangv. Yie mbuo nyanc mv zormc naaiv, mbiauz ziqv daaih, mv maengx deix naaiv jai nyei orv wuonh daaih. Mv nzormc naaiv ndau wuov qaqv-korngc. Mv nzormc naaiv ndau wuov ngongh jaangh fai dungh jaangh, dungh jaangh. Haaix nyungc maaih nzoih nzoih. Yie mbuo nyei ga'naaiv longc nyungc horngh caengh yienv la'haaix yie naaiv oc ni. Ziux jienv bun mbuo mangc naaiv mbuo caengh yienv la'haaix yie naaiv. Naaiv yie mbuo daaih mienh mv ndongc haaix camv weic zuqc wuov maaih baengc daaih nor, ndau wuov mienh la'haaix janx mv bun gapv doic camv nor, yie mbuo se daaih mv camv daaih i ziex dauh hnangv. Hnangv yietc gau wuov nor, yie mbuo daaih naaiv buangv nzengc deix dorngx oc, daaih camv nyei. Ih hnoi nor se mv ndongc haaix mienh camv. Mv zungv nzunc naaiv bueiv ninh nanv jienv naaiv daaih daaih zoux nyanc zoux hopv nqen ndiangx hngaqv orv hnyouv yaac duqv. Jiepv sic longc nyei nzuqc. Hngaqv wuov ndiev mbuo dorh ndiev laangz nyei orv daaih wuov, maaiz ngongh orv dungz orv daaih naaiv lomc mbuo daaih daaih hngaqv. Daaih hngaqv, hngaqv orv nqen orv haaix zouv wuov. Naaiv la'gauv mbuo i hmuangv kuv nyei fai? Kuv haic, gorngv mbuo gorngv kuv haic naaiv, yie naaiv lomh ndiev naaiv laangh nyei nyanc lai-hnaangx yaac kuv nyei. Ninh mbuo hiuv nyei. Liouh aac, ndau deix i dauh naaiv mingh jiex mbuo deic-bung oc. Yie mbuo ih hnoi naaiv maaih i muoz-sieqv caux naaiv nziaauc doic gauh miangh naaiv. Ih zanc naaiv la'gauv naaiv dongh baaux nzung kuh muangx wuov, mbuo baaux ninh nyei nzung yiem Janx-Zei Guoqv wuov dongh naaiv oc. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv nziaauc, daaih naaiv lomh ndiev nziaauc. Baaux Tin-Hungh nyei nzung. Dongh wuov ninh nyei domh mienh mbuox heuc Jiem Hinv, ninh fu'jueiv mbuox heuc wuov Gauv Orn nor, baaux nzung wuov. Jaax zei mienh naaiv hnamv mbuo dauh dauh hiuv duqv nzoih lorqc. Haaix dauh yaac oix longc ninh nyei nzung, haaix dauh yaac haih baaux ninh nyei nzung dongh naaiv oc. Yie zungv jangx duqv liuz ninh bungx, ninh bungx wuov daaih bun mangc. Naaiv mbuo ga'naaiv nyanc dapv jienv naaiv norm น้ำแข็ง mborqv naaiv, yie naaiv oc, nyungc horngh nyei ga'naaiv, yie mbuo ndiev biauv bienh jienv daaih, daaih maaih duqv hnangv nor hnangv. Mv deix naaiv wuom. Oc, ih zanc naaiv yie mbuo ga'naaiv bienh nzoih ga'naaiv nyanc hnangv nor oc. Mv deix naaiv hnangv naaiv bun mbuo mangc. Guaaic wuov น้ำแข็ง wuom-namx, ganx wuom-namx nyei ga'naaiv. Yie mbuo ndiev ndoqv zaangh wuom daaih, yie ndiev ndoqv, yie mbuo gorngv ndoqv, mbuo gorngv suang nor wuov, yie mbuo zaangh faaux naaiv daaih naaiv nzaaux hnangv yienv la'haaix yie naaiv daaih naaiv oc. Naaiv yie mbuo corng jienv naaiv, naaiv dongh naaiv oc, dongh mbuo buatc naaiv corng jienv naaiv, yie mbuo caengh dangx yie naaiv corng jienv naaiv naaiv. Yie mbuo yie naaiv Meiv Guoqv naaiv daaih kungx longc nyungc daux nzauc hnangv. Ziux deix nyungc daux nzauc bun mbuo mangc gaax naaiv hec nyei mbienc nyei mingh lomc la'haaix, mingh haaix ndau zouv lai-hnaangx nyanc mbienc camv nyei oc. Yaac mv zeiz wuov loz-hnoi mbuo gorngv saan jorc wuov yaac maiv zeiz. Dongh norm daux nzauc naaiv naaiv. Naaiv ninh biei jieqv zaux naaiv sux jorc mv baac lorqc. Youh aqv yie naaiv. Liuz ndau wuov daux nzauc yie naaiv. Dongh naaiv. Yie mbuo dorh jienv norm ga'naaiv naaiv daaih naaiv yie mbuo heuc jaqv nor, mbuo mienh waac daaih mv maaih nor. Ei janx hnangv janx gorngv jaqv wuov, dongh naaiv ndau wuov jiex zei waac mbuo gorngv maix nor wuov. Dorh daaih buov njang, ei dangh hmuangx yie mbuo ndanx zieqc naaiv daaih nor, bungx jienv dang nor, mv ndau deix dorngx dorngx njang nzengc oc. Mbuo naaiv deic-bung nor daaih longc bienx longc douz nor, mbuo daaih zuqc mingh lomc nor dorh norm ga'naaiv naaiv tengx duqv camv nyei. Mbuo zouv lai-hnaangx nyanc mbuo yaac longc ih zanc naaiv zouv yaac duqv nyei, longc ih zanc naaiv hlaang yangh nyei naaiv mbuo zorqv topv jienv mbuo nyei caeng, dangh mbuo zouv dangh aqv duqv hnaangx aqv. Se gorngv deix naaiv bun mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih duqv buatc taux orqc. Naaiv mbuo niuv jienv cie daaih taux naaiv daaih dingh jienv naaiv mbienc nyei bienh ga'naaiv cuotv daaih yiem naaiv hnangv. Hitv deix nzuonx yie mbuo aengx zorqv ga'naaiv dapv jienv cie liuz mbuo daaih niuv jienv cie nzuonx ndiev biauv. Naaiv ih hnoi naaiv yie mbuo jangx taux hnangv, mv gaengh nzuonx lorqc, gorngv taux nzuonx nyei ziangh hoc wuov hnangv nor. Naaiv lomh ndiev naaiv laangh gorx mienh muoz mbuo mangc gaax naaiv. Naaiv gengh dorngx yaac laangh yaac faaux naaiv lomc naaiv kuh yiem nyei, kuh nziaauc nyei. Naaiv mbuo dingh jienv cie naaiv ga'hlen, liuz mbuo maaih deix bueix cie, maaih deix se corng jienv ndopv-liuh bueix. Hnangv nor oc, mienh muoz, mbuo mangc gaax yie mbuo naaiv Meiv Guoqv daaih lomh ndiev nziaauc. Naaiv hnangv nor deix mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv mbuo buatc mbuo mingh huaav suang mingh huaav ndoqv, ziqv orv nyanc nziaauc wuov mbuo ziux deix hnangv naaiv hietv jienv bun yie mbuo mangc oc. Yie mbuo Meiv Guoqv mienh naaiv haiz oix mangc gau hnangv nor. Naaiv mbuo ga'naaiv longc hietv jienv hnangv nor naaiv, ndui yie ga'nyiec. Yie ndiev biauv bienh daaih hnangv, mv deix yietc zungv ndiev biauv mingh hei maaiz daaih bienh jienv daaih. Daaih naaiv lomc la'haaix daaih nziaauc longc. Yie mbuo dorh jienv ih zanc norm ga'naaiv norm jaqv naaiv daaih dangh zuqc ndau wuov ndiangx nauv ndapv jauv lo haaix, yie mbuo longc ih zanc norm jaqv naaiv gaatv ndiangx. Naaiv yie mbuo corng jienv naaiv ndopv-liuh naaiv bueix naaiv hnangv nor oc. Naaiv dorngx hnangv naaiv oc, jangv nyei kuh nziaauc nyei oc, norm dorngx naaiv laangh nyei. Tin hnoi mienh muoz-doic haaix dauh daaih naaiv, daaih naaiv nziaauc la'haaix laangh nyei. Mv ndau yie zaaix maengx bung ndiev maengx naaiv maaih ndoqv wuom yaauc nyei. Naaiv ndoqv hnangv oc, mv zeiz suang. Suang wuov nor wuom aengx gauh hlo naaiv. Naaiv ndoqv liuz jiex mingh taux suang, suang liuz taux ndaaih, ih zanc naaiv ndoqv hnangv. Naaiv maaih naaiv ndoqv wuom yaauc nyei oc. Naaiv ndau wuov ndoqv hnangv oc. Naaiv ninh mv hlo faix nyei. Gorngv aengx gauh hlo naaiv nor yie mbuo heuc suang. Ih zanc naaiv ndoqv naaiv ninh faix nyei mv hlo. Naaiv ninh heuc ndoqv. Aengx gauh hlo naaiv liuz heuc suang. Suang liuz nor taux ndaaih. Ndaaih liuz nor heuc koiv. Bun mienh muoz-doic yiem Jaav-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv mangc gaax yie mbuo naaiv daaih naaiv lomh ndiev nziaauc. Ziux deix naaiv yie mbuo bueix naaiv ga'hlen naaiv maaih diuh ndoqc dorn, buatc wuom yaauc nyei, maaih mbiauz nyei. Mbiauz hlaaix naaiv ga'ndiev maaih oc. Naaiv mv hlo lomh mbu'ndoqv hnangv. Naaiv deic-bung nyei ndoqv buatc hnangv nor naaiv hnangv jangx. Maaih nqingh nquaix lo haaix nor mv baac mv maaih. Naaiv ndoqv buatc maaih dien wuom-domh ndo deix nyei, maaih mbiauz nyei, duqv mangc buatc mv buatc bei wuov mbiauz ga'ndiev wuov. Yiem Taiv Guoqv, Laauh Guoqv nor, Jaav-Zei Guoqv nor maaih ndoqv hnangv naaiv nor, o, maaih mbiauz, maaih nqingh nquaix, maaih qaa lo haaix oc. Naaiv mv maaih. Maaih wuov nduqc nyungc mbiauz hnangv. Ga'naaiv bieqc wuov nyuoz wuov nyuoz daaih gemh hnangv, yaac maaih ndoqv lo haaix, wuom yaauc nyei, cingv mbuo nzaaux sin lorqc. Ziux deix naaiv deic-bung nyei gemh bun mbuo mangc gaax naaiv gemh longx gorx. Naaiv ndiangx naaiv gengh nyiemz gorx hlang gorx. Mienh muoz-doic, dieh hnoi mbuo maaih ziangh hoc yietc zungv aengx da'nqaang daaih naaiv nziaauc norm camp oc, norm dorngx naaiv lomh-lomc naaiv yaauc nyei, zengv kuh bueix nyei ndau wuov. Ih zanc naaiv nor maaih baengc daaih mingh haaix ndau yaac maiv doic mingh, mienh camv nor yie mbuo daaih se daaih mv camv, daaih naaiv buo poux cie nyei dorngx hnangv. Hnangv yietc gau nor mbuo daaih mienh buangv nzengc deix dorngx oc. Mangc faaux ngaanc bung maaih gemh maaih ndiangx zengv hlang nyei oc, gemh longx hoz deix dorngx naaiv. Mangc jienv faaux gu'nguaaic naaiv ndiangx zengv hlang gorx. Hnangv yiem Taiv Guoqv nor, hnangv yiem ndiev wuov Korng Laan wuov bung nor maaih ndiangx longx gorx. Ndoqv nzueic nyei, yaac mv maaih nqingh nquaix, maiv mbiauh duqv gong, maaih nduqc nyungc mbiauz hnangv, heuc trout nor. Duqv Jaav-Zei waac hnangv nor gorngv bei mv hiuv aqv, Janx-Taiv waac yaac mv hiuv duqv hnangv nor gorngv bei. Weic zuqc wuov deic-bung maiv nyungc mbiauz. Naaiv doix diuh gaan naaiv mbatc mbiauz eix dangh. Ninh mbuo nyanc baac hnaangx nor, njiec ndiev maengx mingh mbatc mbiauz naaiv. Ih zanc nor coc nor yietc zungv nyanc hnaangx. Naaiv nor yie naaiv nyanc liuz hnaangx maaih deix qaqv liuz nor njiec ndiev maengx ndoqv mbatc mbiauz aqv, diuh gaan dongh naaiv oc. Ni, naaiv diux. Naaiv yie mbuo lai a'jang wuov mv duqv buatc benx, mv zuqc naaiv buatc nqaengc nor maah. Ndau naaiv buatc gomv jienv naaiv gu'nyuoz naaiv kuv haic. Deix naaiv kuv haic nor coc naaiv maaih mungz daaih gamh nziex mungz daaih mbuo gomv jienv. Mungz ndau wuov fiau ga'naaiv naaiv mv nzengc, mbuo zuqc gomv jienv. Wuov maaih deix mienh muoz-doic yiem Jaav-Zei Guoqv wuov hiuv duqv dorc naaic jiem nyei wuov ninh nyei coux dongh naaiv oc, ninh bueix norm cie gu'nyuoz naaiv maaih mienh muoz-doic oix mangc taux ninh mbuo daaih bueix naaiv lomh ndiev hnangv haaix nor bueix naaiv. Ih zanc naaiv ninh bueix naaiv cie, ziux jienv naaiv cie gu'nyuoz naaiv hnangv nor oc, ninh bueix naaiv gu'nyuoz dongh naaiv oc. Ninh mbuo bueix naaiv cie dimc jienv dorngx hnangv nor bueix. Liuz aac, jangv wuov dorc naaic mbuo coux oc. Dorc naaic mbuo bueix naaic mv maaih zuqc normh dimc, mv maaih hnyouv bueix naaic cie hnangv. Laengz zingh oc, dorc naaic nyanc jienv hnaangx nyei. Laengz zingh oc. Mangc gaax naaiv yie mbuo, yie mbuo naaiv gengh se naaiv Meiv Guoqv naaiv mv zoux liangx-ndeic mv baac maaih naaiv lai-maeng camv nyei oc. Daaih lomc mv baac mbuo bienh nyei daaih naaiv. Naaiv ndau wuov ba'datc dueiv. Ba'datc dueiv, lai-nzeix dueiv. Zorpc jienv jiux jienv nyei doic nyei. Dauh naaiv yie mbuo nyei bieiv zeiv oc. Naaiv. Naaiv ninh benx bieiv zeiv dongh yie mbuo mv guanh naaiv ih hnoi ninh benx yie mbuo bieiv oc. Ih zanc naaiv dongh wuov mbuo gorngv mbuo naaic jiem weiv wuov dongh naaiv oc. Bueiv maaih ganh gorngv joux bun ninh mbuo muangx nor maah. Laengz zingh oc, liuh nziex. Yie mbuo daaih mv jiex mbong nziaauc, haiz mbuo gorngv waac camv nyei, gorngv duqv longx gorx, laengz zingh camv gorx. Ih hnoi yie mbuo maaih juqv hmuangv, Gapv jienv yiem ga'ndiev laangz haic, wuov jorm yuoqv haic nor, yaac baengc zingh camv haic nor, yie mbuo faaux mv jiex mbong, mv jiex saaux, bun nziaaux saaux deix nor, yie mbuo juqv dauh buo hmuangv oc. Yie mbuo daaih bueix naaiv, ih muonz bueix, njang hmuangx bueix. Mv baac yie mbuo kov taux daaih bienh ga'naaiv njiec daaih ndui jienv naaiv nor, lorz hnaangx daaih nyanc liuz dangh yie mbuo nziaauc aqv. Nduov tov Tin-Hungh ziux goux yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh qaqv tengx jienv mbuo yiem naaiv yaac tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nduov Việt Nam nyei mienh muoz-doic, sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx Tin-Hungh nyei yietc zungv tov Tin-Hungh beu goux jienv yietc zungv oc. Maaih baengh orn oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh duqv buangh, duqv gorngv waac buangh doic oc. Laengz zingh camv. Naaiv norm biauv naaiv, guaix guaix mbuov nyei naaiv, yie mbuo longc naaiv gomv daaih div wuov normh ziu normh. Yie mbuo naaiv nyungc deic-bung mv maaih normh ziu. Liuz maaih wuov, ndau wuov, ndau wuov geh normh orqc, maiv geh normh caux normh ziu normh naaiv, yie mbuo longc nyungc ga'naaiv naaiv gomv laangh hnangv. Yaac mv maaih hlauv naaiv deic-bung naaiv, deic-bung juangv. Mbuo mangc ga'naaiv deic-bung juangv nyei ndiangx naaiv hnangv nor oc naaiv. Naaiv ninh hlang nyei oc, zanc ndiangx-gorn naaiv hnangv naaiv mangc jienv faaux guaix mangc gaax oc. Naaiv zongh nor mv baac maaih i buo setv zongh nyei, mv nangc fih hnangv. Maaih camv nyei. Naaiv hlang gau, bun mbuo mienh muoz-doic mangc gaax naaiv Meiv Guoqv nyei zongh ndiangx naaiv. Ni zongh ndiangx aqv. Meih nanv buo, dinh hnoi yie longc nyungc jaaix nyei, mv baac meih zorqv wuov deix nyuoz zorqv naaic hietv jienv liuz, meih huotv nanv ga'ndiev naaic ninh ganh guinh 360 wuov. Jaaix wuov nyungc naaiv duqv nyei. Ninh ganh guinh naaiv mbuo, ninh ganh guinh naaiv ninh haih guinh, mbuo mangc mv longh nyei. Naaiv maaih wuom nzueic gau, yie mbuo daaih bueix naaiv. Maaih wuov wuom njiec naaiv ndortv, njiec naaiv mbaengx naaiv liangv nyei, mv ndongc haaix ndo lorqc, mv baac se buatc nzueic nyei. Ziux deix naaiv bun mienh muoz-doic mangc. Ga'ndiev maaih mbiauz nyei oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo gengh daaih naaiv lomc daaih nziaauc, daaih bueix naaiv nziaauc hnangv lorqc. Wuov ndiev yiem gau kouv daaih nor guaih faaux mv jiex mbong daaih naaiv bueix naaiv nziaauc, yie mbuo maaih buo poux cie hnangv. Yie mbuo daaih naaiv dingh jienv ndau ga'ndiev ndiangx-gorn naaiv laangh nyei naaiv. Ih muonz naaiv bueix naaiv nziaauc, njang hnoi yiem hmuangx hnangv hnoi maanc daaih nzuonx. Naaiv dorngx dauh laangh yov, mangc faaux guaix maah, mienh muoz, naaiv ndiangx zengv laangh, ndiangx yaac hlang nyei. Naaiv yie mbuo nyei jauv hnangv nor, yie mbuo cie jauv, yie mbuo daaih maengx jauv hnangv nor. Jauv-mbung hnangv, mbung gauh lorqc. Mv baac taux naaiv maaih ndiangx lo haaix nzueic nyei laangh nyei. Yie mbuo bueix wuov ndiev, mbuo mangc jienv naaic, cie dingh jienv ndiev naaic bung. Mingh saa lomc aqv, dongh nyungc cie naaiv gengh maaih lamh longc hoz, cie ping yaac cou, hnyouv jienv naaiv mingh ndau ndongc haaix, juiz yaac mingh duqv nzengc aqv naaiv. Ziux deix naaiv bun mienh muoz-doic yiem Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv mbuo mingh bueix lomh ndiev mingh gemh, se daaih niouv cie hnangv yie mbuo nor mingh fai yie mbuo naaiv daaih lomh ndiev la'haaix nziaauc naaiv niouv ih zanc nyungc cie, mv hoqc cie naaiv. Naaiv cie ping yaac cou, mingh haaix yaac maaih lamh longc. Ndau da'faanh maaih deix jauv-lui mingh duqv hnangv daaih mbuo niouv jienv naaiv mingh duqv. Mingh saau lomc la'haaix nor, dongh nyungc cie naaiv gengh maaih lamh longc haic. Ndau wuov ninh faix nyei cie yaac mv hlo, mbuo niouv mingh lomc haaix ndau yaac mingh duqv.